Nyob zoo, zoo siab rov qab tau ntsib nej sawv daws rau hauv lawv Hmoob Entertainment hnub no. Ces hnub no no ces nej paub tias txog ze caij Valentine yom, hnub no hnub sawv daws qab nco txog tias kev hlub dab tsi. Nrog no tej zaum xyov neeg sawv daws puas nco thiab, tab sis hnub no ces lo lus peb kawm hnub no ces lo lus tias siab. Ces peb Hmoob siv lo lus siab li cas thiab muaj ntau lo npaum li cas, ces sawv daws npaj siab thiab saib tau. Phooj ywg, ces koj siab me luaj li. Koj, ces koj siab loj luaj. Yog, koj tau xyaum kom koj lub siab ntev yam li kuv lub no thiaj li loj yam kuv lub no phooj ywg. Ces no no ces peb tias siab loj, no no ces peb tias siab me, no ces peb tias siab ntev. Ntawm no no ces siab loj no ces cov neeg yam dab tsi koj pub tau tib neeg koj siab loj. Qhov no siab me no ces yog koj tus neeg ntshai, txawm mus ib qhov tsis koj ntshai ua cas qhov no tsis sim rau kuv yom. Qhov no siab ntev no ces neeg siab ntev txawm ua li cas los nws txawj npau taws no ces peb tias siab ntev ces zoo li no. Ces zoo yam tau zoo li tus siab ntev. Kuv siab ntev, kuv cia siab me. Koj tom ua tsis tau zoo? Kuv saib cov nam ej Kaus Lim no xwb. Os, yog koj xaiv tau ne koj xav tus twg zoo nkauj dua koj nyiam tus tshaj? Kuv xav mas kuv nyiam tus no. Os, tus no tus koj nyiam tshaj plaws. Kuv nyiam tus no thiab. Koj nyiam tus no thiab? Tus no thiab tus no. Koj xaiv tau ib tug xwb yog? Kuv xaiv tau tag nrho qhov no. Kuv lub tag nrho kiag. Cov neeg uas nyiam ntau tus no peb Hmoob hu tias siab coob ces tau zoo qhov no ces yog ib qho piv txwv tib neeg siab coob nws nyiam txhua tus li. Ces siab coob ces yog li no. Dai siab no ces thaum koj muab lub siab dai ib siab no ces peb Hmoob hu tias dai siab. Tsis dai siab no ces thaum ib yam ib yam dab tsi koj tau ho tsis tau thiab, nws ces ua rau koj siab dai zoo li thaum thiaj dai siab tias yuav poob yuav poob kuj tsis poob thiab, pheej tseem nyob dai ncuv no ces peb Hmoob hu tias dai siab no ces yog li ntawd. Ntxeev siab, Meskas txhais tau tias betray. Koj ua tsi? Kho siab yawg. Os, txhob kho siab mas. Kuv kho twb tas yawg, kuv muab tso kiag dhov kiag no rau na. Ces muab nplaum kiag no xwb ces kho tau siab thiab yawg. Ne lub siab os. Kho siab, kho lawv siab zoo no thiab. Kho siab no ces yog thaum ib yam li koj nyob ib tug tu siab los pheej nco txog tej yam tsi no yom, ces peb Hmoob hu tias kho siab. Ces kho siab yog li ntawd. Yog ces koj kho siab poob a? Kuv poob siab ne. Os, poob siab, poob siab no yog thaum yus muab, los yog yus ntshai ib yam dab tsi ua rau yus poob siab no yom, los yus txhawj no ces peb hu tias poob siab. Qab khaws koj siab rau koj txhob poob siab na. Ntshai na. Ntawm no yog tsi? Kuv tab tom zais siab xwb yog. Zais siab, peb Hmoob tias zais siab no ces yog thaum koj zais ib qho tsis koj tsis pub neeg paub no ces peb Hmoob tias zais siab, ces zais siab txhais tau li ntawd. Tau zoo, kuv tim tsum koj tuaj tam sim no tuaj pab kuv na. Muaj qhov teeb meem loj heev li koj tsum tuaj tam sim no na. Tsis tuaj tsis tau los tuaj tam sim no na. Koj mam tuaj. Ua li ntawd. Tsuag tsuag. Tau zoo koj txog twg na? Tsuag tsuag. Kuv twb txog kom Maryland no. Koj txog Maryland os? Ntawd tsuag tsuag na. Ces tas koj qhov tuaj txog ces koj tuaj ntev luaj li na. Vim tias kuv siab hnyav. Siab hnyav no ces cov neeg uas ua dab tsi maj mam ua qeeb no ces peb Hmoob hu tias siab hnyav. Ntev no tau zoo mas tuaj txog no yom. Kuv twb xyov kuv tsaug zog peb zaug los cas siab hnyav no ces yog li ntawd. Tsuag pab kuv qhov no. Koj pab ua cas kuv ho tsis hnov lub suab li na yawg? Tom koj tsis hnov koj twb tsis muab no tsaws no na. Os, no xwb los ua kuv tsis qab os. Kuv tsis qab tias muab ntsaws no los yawg, ua tsaug. Vam thiab sia tias koj kawm tau ib ob peb lo lus tshiab ntawm lo lus tias siab. Yog qhov kawg no ces kom nej paub tias thaum peb Hmoob tias siab na, ces tsis yog qhov no, qhov no peb Hmoob tias lub plawv no thiaj li yog qhov no. Ces thaum koj tias lub siab no ces nws yog Meskas hu tias lub liver. Es kom nej paub li ntawd, thaum peb tias koj kho siab no ces Yog koj xav tiag no ces yog nej paub li ntawd. Ces yog hauv qab no yog nej paub lo lus twg ho siv lo lus siab, tshuav ntau lo peb sau tso thiab. Ces yog koj paub lo lus siab twg no los sau rau hauv qab no thiab es kom sawv daws kawm tau tias lo lus siab peb siv tau ntau yam npaum li cas. Ces peb mam sib ntsib dua lwm zaus rau hauv lawv Hmoob Entertainment. Koj tsis yog, saib computer ua si xwb. Koj tsis saib hluas nkauj? Tsis saib thiab. Ub, yog tus hluas nkauj no phim koj tsawv yog. Txawj dag tsam kuv muaj siab lawm. Yog muaj siab, muaj siab no ces txhais tias ib yam li ua rau yus nyiam tus ntawd no yom, ces peb Hmoob tias muaj siab no ces yog li ntawd, ces txhais tias kuv muaj ib lub siab no. Happy Valentine's Day.